Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Azul a Ǧamal. Azul fell-awen. Amek a Ǧamal, d acu i tettwaliḍ i la JSK? Atan tuɣal-d mliḥ, terbeḥ-d di Ṣṣawra. U azekka ad telɛeb contre Bjaya, atmaten-nneɣ Bgayet. Amek, d acu i tettwaliḍ n lmatch-agi? Déjà, ad cekkreɣ les joueurs aṭas, aṭas mi d-rebḥen si Ṣṣawra. Ṣafi déjà acḥal JSK 7 snin aya i d-terbeḥ ara si Ṣṣawra. Aṭas n ṣṣaḥa les joueurs. Fkan-d afud ameqqran i l'équipe-nneɣ, la JSK. Tura azekka lmatch tegmat. Jamais yezga-d lmatch-agi d nnayer imaziɣen, ɛni yezga-d aseggas-agi d nnayer imaziɣen. D ḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Lfal lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni d atmaten, nekkni d Bgayet, kif kif aneɣ akk-lli. Ncallah lmatch ad yili fair play. Ad nferḥ akk-lli, s les supporters n Bgayet, s les supporters n la JSK, aql-aneɣ nekkni d atmaten akk-lli. Amek i tettwaliḍ azekka, yezmer lḥal ad yili ugeffur, ad truḥeḍ neɣ xaṭi? Ah, ad ruḥeɣ, ma obligé ad nruḥ. Parapluie, xas iwet ugeffur. Parapluie, ad iwet ugeffur, parapluie, parce que lmatch-agi, lmatch am wagi kan ad d-yuɣal, ruḥ ad nruḥ. Yennayer, ilaq. Surtout, surtout, yezga-d yennayer imaziɣen. Donc, yeqqar ma raté l'occasion, ad yili fair play, ad tili taḍsa di lestad, d atmaten, ncallah, ncallah la JSK ad terbeḥ, c'est normal. Nekkni aql-aneɣ en podium, aql-aneɣ deuxième, aql-aneɣ nerbeḥ. Mais nerbeḥ s lfutbol. Absolument. Nekkni ṣḥab Bgayet, d atmaten-nneɣ, s iman-nsen, merḥba yis-sen. Absolument. Donc, xas iwet ugeffur, xas ad nebzeg, maɛlic. Ah, xas iwet ugeffur, ad nruḥ ɣer lestad, ma yebɣa Rebbi lɛalamin. Ah, ben, très bien. Ini-d kan, ileɛɛaben, anwa i k-iɛeǧben tura, i groupe-agi tesɛa la JSK tura? Wallah, lhan akk, ilaq ad sen-nefk lweqt. Mačči ɣef tikkelt kan, ma akken le recrutement, le recrutement. Ilaq ad sen-nefk lweqt. Ad sen-nefk lweqt, ad yaben aseggas-agi, ncallah. Déjà, ma newwi deuxième place, aql-aneɣ bien. Mais l'équipe, toujours nesɛa l'équipe. Absolument. 2 ans, 3 ans, JSK tuɣal Barça, ma yebɣa Rebbi lɛalamin. Ncallah. Voilà. Ini-d kan, kečč mi ara d-truḥeḍ ɣer lestad, tettruḥuḍ-d weḥd-k neɣ tettedduḍ d tarbaɛt i d-tettruḥuḍ? Ah, des fois ttruḥuɣ weḥd-i, des fois ttruḥuɣ akked imeddukal-iw. Ça dépend. Mi ara d-truḥeḍ weḥd-k, tettafeḍ daymen tarbaɛt. Bien sûr, ttafeɣ tarbaɛt, ttɣamiɣ dinna. C'est bien, yelha. Lḥaǧa bien. Ini-d kan a Ǧamal, tettɛeggiḍeḍ cwiya, akka. La, ttɛeggiḍeɣ. C'est vrai, tergigiḍ akk-lli d axeṣṣar. JSK deg idammen axaṭer. Wa d amek neɣ aya? Oui, oui. JSK deg idammen, ad tṛuḥeḍ ad s-tiniḍ normal. Nekcem ɣer lestad ad txeddmeḍ akk-lli. Deg idammen, nḥemmel l'équipe-nneɣ. Ah, bah, très bien. Merci a Ǧamal, tanemmirt-ik, aseggas ameggaz, 2969 waqila. Voilà. Tura d-nniɣ aseggas ameggaz, ay Leqbayel, kul da ma llan. Ama dagi di Lezzayer, ama di l'étranger, ama lǧiha-agi Tubiret, Bgayet. Ncallah, bonne année pour la Kabylie, ncallah ad d-iddu wayen ilhan. Ilaq tadukli, tadukli, tadukli. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Merci. Lɛeslama. Anta i d-yessawalen? Madame Muḥend. Farida Tizi Uzzu, Larebɛa n At Yiraten. Farida Tizi Uzzu, Larebɛa n At Yiraten. Lɛeslama Farida. Ah, ça va, ur ken-yuɣ wara? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aseggas ameggaz. Ah. Aseggas ameggaz ula d kenwi. Ncallah ad d-tuɣal fell-aneɣ ṣṣeḥḥa u lehna. Lxir d lehna, ncallah. Yewwet wedfel ɣur-wen dinna i Larebɛa? Ah, yekkat, wallah, di la ville yekkat. Yekkat, ah? Kemm mačči di taddart i tzedɣeḍ, di ḥedd tudrin i tzedɣeḍ, neɣ xaṭi? Neɣ di tudrin, ah. Donc, yessaɣ tura, ad yili yessaɣ. Ah, akka cwiya, ah. D acu ara ɣ-id-tawiḍ, Farida, ɣef la JSK? Ah, d-hedrem ass-agi ɣef le derby, azekka di lehna. Voilà, ncallah, timlilit-nni. Ncallah ad nawi tlata tneqqiḍin. Ncallah. Ncallah, tagmat gar-aneɣ. Ncallah. Ad iniɣ i les supporters, ur ttnaɣen ara akk gar-asen, aql-aneɣ d atmaten. D ayagi. D ayagi. Ncallah ad nawi les trois points, ncallah ad nexdem azekka tameɣra. Yennayer, deg-s yennayer, deg-s, D ṣṣeḥ. Anwa i tḍemɛeḍ akka ad d-yawi le but azekka? Azekka d Ḥemrun, ncallah. Ḥemrun, ah? Yeqqel d netta i d abuteur tura waqila la JSK. Anɛam? Nniɣ-am yeqqel d abuteur la JSK tura. Ncallah, ncallah. Tessneḍ akk ismawen n les joueurs n la JSK? Normalement, ssneɣ-ten akk-lli. A twalaḍ? Nekk ur ten-ssineɣ ara mliḥ, nekk ur ḥeffḍeɣ ara tura. Nekk ur zmireɣ ad ḥefḍeɣ ismawen tura. Tabaɛeɣ mliḥ JSK. Ah oui, hein? Aṭas. Mi lliɣ meẓẓiyeɣ, tabaɛeɣ JSK. Ufiɣ-tt-id tabaɛen-tt lwaldin. Oui. Atan nkemmel abrid. Acḥal, anwa ajewwir, yeɛni, lɛali akk i tecfiḍ akka, iqdimen, wid iɛeddan? Iqdimen. Yella Mennad. Yella Mennad, yella Meddan. Meddan. Yella Ruḥu Sliman. Oui. Yella Nabil Ḥima, ad t-yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Oui. Aṭas, aṭas. Voilà. Tabaɛ, tettaɣeḍ la presse sportive, tettwaliḍ kullec. Ala, ttwaliɣ kan di les sites, d aya. Ah, d'accord, les sites internet. Eh ben, qqim twali-d le site-agi-nneɣ, aql-aɣ nettawi-d ayen nezmer. Incallah, wala kul ass smeḥsiseɣ i wayen i d-tettawiḍ. Voilà. Smeḥsiseɣ i supporter i d-yessawalen. Voilà. Eh ben, tanemmirt-im a Farida, aseggas ameggaz. Merci mi d-tsawleḍ. Kenwi aseggas ameggaz akk i l'équipe la JSK, akk les dirigeants. Tanemmirt-im. Incallah aseggas-agi ad nerbeḥ. Incallah, incallah. Tanemmirt-im. Aya. Qqim d wayeḍ ula d kemmini. Aya, ɛla xir. Allô, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Lḥusin Tumant, At Ɛebdelmumen. Lɛeslama-k a Lḥusin, amek i tettilim a Lḥusin? Yekkat wedfel neɣ xaṭi? Neqreb directement s adrar. Ah oui, swayt. Yekkat udfel dinna. Ah oui, tettwalimt yekkat dinna, ur yewwit ara ɣur-wen. Ur yewwit ara ɣur-wen udfel, tettwalimt kan. D lɛali, d lɛali. Amek? Amek i lmatch uzekka, amek? Lmatch, derby. Ah oui, ilaq ad tṣubbeḍ. Azekka, Remḍan ad nɛeddi, Remḍan. Azekka ad nruḥ ma ur d Rebbi. Incallah, lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen. Allah yesselm, incallah kan, incallah kan ad d-awin la victoire. Ah, incallah, ad tili, awa, incallah, ruḥen ar Ṣṣeḥra, rebḥen-d. Gar-aneɣ d atmaten. A win irebḥen aṭas, meɛna ur yettamen nekni kan ay irebḥen, a xuya Muḥ. Ah, obligé. Ana. Obligé. Neɣ učči-nni, ana, tiɣi-d welt koko ad yeqqim. Ah, ad yeqqim, xaṭi, učči ad yeqqim. Ad yeqqim, neɣ ad yeqqim kan, ana, ɛni. Ini-as, yak tesliḍ-as, ur ẓriɣ ma twalaḍ la vidéo i d-xedmeɣ, anda. Ah, sliɣ-as i ihedṛen-nsen d iḍelli, akka d weltagi, très bien. Voilà. Aṭas, aṭas. Nekk ur d-nettader ara win nniḍen. Ad d-nader di lxir. Ṣaḥit, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Incallah kan, incallah kan, akken i d-qqareɣ, ad ṭṭfen taqacuct di championnat. Incallah. La coupe truḥ. Mačči d aɣbel. Di ḥaǧa qui t'arrive, hein. Match de coupe, à 16 qui arrive. Bien sûr. Incallah ad terbeḥ, incallah ad terbeḥ. Talɣuɣt-id, incallah, ad nawi di lɣuɣa aseggas-agi. Incallah. Ilaq kan, ilaq kan ad teẓreḍ, oui, oui. Ya, bac kan ad k-id-iniɣ. A Lḥusin. Ya Lḥusin. Timlilit ad d-tili ɣef 6 tmeddit, ah, mačči ɣef 4 tmeddit. Voilà, hadi. Aba, lɛeslama-nwen, imi ata d-nemlil dakini. Incallah, melmi tebɣem siwlet-aɣ-id. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Incallah, ma yebɣa Rebbi. Aya, Allah yesahel. Ṣaḥa, bslama. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa, tanemmirt. Awi-d, sɛeddi-t-id, ah. Sɛeddi-t-id, yebɣa ad d-iɛeddi neɣ umeddakel-ik. Awi-d a Remḍan, ah. Ad d-tsellem ɣef les joueurs, JSK akked Crif Mellal. Ala, sslamat a Remḍan, sslam-ik, ncallah ad yaweḍ s lxir. Ncallah, ttsellim akk fell-ak daɣen. Tanemmirt-ik. Ad d-truḥeḍ kečč azekka neɣ xaṭi? Ncallah, ncallah, tselmeɣ neɛfal-awen xayi Ḥusin Ḥmiṭuc, aki xayi Ḥsen, di Fransa. Mreḥba s sslam-inek. Mreḥba. Akka ǧawed yehna. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Aya, bslama. Ṣaḥ. Ruḥ d wayeḍ ula d keččini, a Lḥusin. Ṣaḥ, bslama. Bye bye. Meḥmud waqila. A Meḥmud, Dda Muḥend Saɛid. La, sslama-k a Meḥmud, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va cwiya, kunwi dinna, ça va. Waqila adfel ɣur-wen, a Dda Muḥend Saɛid. Ah, wa xaṭi. Pour le moment, mazal ur nwala ara kra. Pour le moment. Ah, waqila 600 mètres lɛecya-agi. Nnan-ak, balak ad d-iwet tameddit, ma iwet-d d lɛali, ad t-nwali lɣar ncedha. Ncallah. Voilà. Ncallah, Yennayer ad d-yawin rrbeḥ i tmurt. Ncallah, ncallah. Bien sûr, d ayen nettmenni. Yennayer amerbuḥ. Bien sûr. I kunwi, yella udfel neɣ xaṭi? Wallah, yella cwiya, ça va. Yella quand même lqaɛa, yella. Ah, yella, yella. Ah, bah, très bien. Amek, d acu ara d-teḥkuḍ ass-akini? Azekka, contre le MOB à 18 heures. Donc, ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa. Tikalin, tamilit-agi à 18 heures, Dda Muḥend Saɛid. Ur ẓriɣ ara, balak msefhamen ad sleɛben à 18 heures. C'est comme ça, hein. Xaṭer azekka, nniɣ-ak ad ixṣer lḥal, mauvais temps, donc les supporters bac ad uɣalen, xaṭer kuni, la majorité ttɛeddayen-d idurar-nni ilula, idurar, c'est un vrai problème. Ad ɛeddin, zeɛma ad ɛeddin s l'autoroute kan, xaṭer balak, balak l'autoroute ad ɛeddin lǧiha n Lezzayer, lǧiha n Bouira ad ɛeddin, neɣ, parce que ma ɛeddan-d ṣḥab le MOB, ma ɛeddan-d lǧiha Iɛekkuren, yezmer lḥal ad yeɣleq ubrid. Ah, c'est possible, a Dda Muḥend Saɛid, tezmer ad. Ha? Dinna ɛlay lḥal dinna. Ɛlay, ad yeɣleq ubrid. Ssneɣ Iɛeẓẓugen, Iɛekkuren, même Aẓeffun, yezmer lḥal, hein. Voilà. Exactement, Dda Muḥend Saɛid, oui. Rrif lebḥer, ɛla kulli ḥal, mais lǧiha, winat, ma lǧiha, abrid yettawin, parce que wid yettruḥun, généralement, ar Bgayet, ttɛeddayen Iɛekkuren. Imi ara ɛeddin Iɛekkuren, sinna yekkat wedfel dinna. Donc, ma d-ɛeddin Aẓeffun, ur ẓriɣ ara. Oui. Voilà. Tura kan, Dda Muḥend Saɛid, ma d-hedreɣ ɣef tmirit n uzekka, ncallah, gar la JSK d le MOB. Amek i tt-tettwaliḍ? Tura uqbel ilaq sidi supporters ad ḥadren iman-nsen, xaṭer atan azekka mauvais temps. Tura win i iweɛɛan akka, ad iruḥ ar stade, ad iruḥ, sinon tiferrej di tilivizyu. Xaṭer nɛid, conditions climatiques, c'est un peu défavorable. Oui, oui. Donc, win yezmer kra, yezmer ad iruḥ, ma d agla ur yezmir ara, iweɛɛa, xaṭer tilivizyu apparemment waqila A3 akked TV4. Yezmer lḥal, voilà. Ur ẓriɣ ara, ur walaɣ ara, mazal ur prépariɣ ara bac ad d-qeddmeɣ. Tura wid i iweɛɛan, ncallah, ad ilin qqimen akken entre deux supporters dans la tribune, qqimen akken, yeɛni, cɣel yetmaten, xaṭer avant tout, yeɛni, d ballon kan wagi, c'est-à-dire, d timlilit kan n football. Absolument. L'important, c'est l'esprit sportif, tagmat, xaṭer ass-agi ilaq ad nefk une bonne image, la Kabylie, l'Algérie daɣen. Tura, timlilit sur le plan technique ad tesɛer mliḥ, Dda Muḥend Saɛid, axaṭer zeɛma akken c'est la première fois anda d-mlalen, yiwet ad telɛeb f le podium, yiwet f le maintien. Oui, oui. Zik tili akka timlilin normal, tili au milieu de tableau, donc c'est vraiment l'importance du match, mais azekka, timlilit tesɛer mliḥ. La JSK, il faut confirmer le bon résultat i d-wwin akken wwin Saoura. Oui. Et bon, daɣen, il faut pas, il n'a pas le droit à l'erreur parce qu'ils ont perdu beaucoup de points, surtout au niveau du stade-nsen, mais l'extérieur. Donc, ils n'ont pas le droit à l'erreur. Donc, ce qui fait, ilaq, ma akken Allah, nɛawed a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni snat temlilin gar-asent watmaten. Tura akken, c'est le meilleur qui gagne, ncallah, le plus important, c'est l'esprit sportif entre deux grands clubs. Oui. Voilà, d wagi d, yeɛni, tanemmirt-ik, merci, merci. Wagi d message i bɣiɣ ad d-iniɣ, Dda Muḥend Saɛid. Merci mi d-tsawleḍ, akken qqaren, ad d-smektiɣ kan, ṭṭalabeɣ deg-wen, imi ara d-tawim ayen, ad d-tawim un sujet, tebɣam ad d-thedrem fell-as, Ur tettɛeṭṭilem ara 5 dqayeq ar 6 dqayeq, parce que mulac, même le micro-inu iḍerru-yas un bug chaque fois, ad enregistreɣ ad ɛiwdeɣ, ad enregistreɣ ad ɛiwdeɣ, ça me pose beaucoup de problèmes. Wid i d-issawalen yettɣiman jusqu'à 15 minutes, jusqu'à présent ǧǧiɣ-ten ɛeddan, mais tura ilaq ad neḥbes cwiya, akken ad d-nettak cwiya isallen, u en même temps, parce que lweqt-nni ara xeddmeɣ akken pour composer, faire le montage akkit, ad t-sxedmeɣ axir deg isallen sya u sya. Tfehmeḍ amek? Voilà, Meḥmud. D'accord, a Dda Muḥend. Aba kan dina, semḥeḍ, 2 minutes, a finat. La direction, daɣen, il faut daɣen concentrer, xaṭer la phase de retour ad iɛreḍ Dda Muḥend Saɛid. Faut nḥebbes nekkni la polémique-nni, il faut concentrer le projet-nni. Ouais, ouais. Il faut éviter akk, yeɛni, le football, il faut éviter. D awal lɛali. Xaṭer mačči d lweqt a Dda Muḥend Saɛid. Nutni zemren, nekkni n'a pas le temps. C'est un projet. Il va concentrer, tura, après, nigla, mreḥba. Fehmeḍ? Très bien. Tanemmirt-ik. Atan tɛeddaḍ 6 dqayeq i keččini. Ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci. Ar abrid nniḍen. Allô, anwa i d-issawlen? Lɛeslama-k. Allah yesselmek. Labas. Ansa d-tessawaleḍ, i leɛnaya-k? Nekk la ssawleɣ di Sṭif. I Sṭif, lɛeslama-k. Ça va i Sṭif, yewwet wedfel neɣ mazal? Amas, mazal yella kan cwiya n ciṭuḥ n yidurar akka-yi, werɛad i d-ilḥiq mliḥ. Mazal ur d-yewwiḍ ara. Anda i Sṭif akk i telliḍ kečči neɣ anda? Nekk mačči di Sṭif i d-beddaɣ, Sṭif Ḥemmam Gergur. Ah, Ḥemmam Gergur, oui, oui, selleɣ yes. Voilà, je suis né de Ḥemmam Gergur, la commune de Ḥemmam Gergur, commune de la campagne. Ah, bah. Leqbayel, yeɛni d Leqbayel akk, ma d Ḥemmam Gergur, d Leqbayel. Amek i s-qqaren taddart, ma ulac aɣilif? Taddart, nekkni taddart yella, nekkni isem-is Azlaf. Azlaf. Azlaf, voilà. Nekkni de la campagne, le ferma, juste ubrid n Iswakiɣan. Eh ben, xyar nnas, lɛeslama-k, amek? Allah yesselmek a gma, nekkni ad seqsaɣ kan, ma yella kra i JSK, normalement, kan challah, xedmen un bon match, gar watma. Ncallah. Ncallah. D acu yella kra i JSK, yeɛni ad tebɛen, ncallah. Lmatch azekka, ncallah, ad yili, niqal nanda f 4, taggara ad nter 6, 6 tmeddit. Nniɣ-ak niqal. Nnan-d lmatch ad yili ɣef 4, umbeɛd rran-t ar 6 tmeddit, umbeɛd tura rran-t ar 6 i ṛbeɛ. Voilà. Ncallah, ncallah. Asma, kun nekki ɣur aqcic, ar ẓriɣ, ncallah, mi yekteb Rebbi, ad yeddu ɣer l'académie dinna. D supporter JSK. Ah, ben, lɛeslama-k ma truḥeḍ kappas. Ah, leɛmer, yesɛa 11 n sna deg leɛmer-is, ad yekcem ɣer l'académie n JSK. Ah, bas mi ara tt-bnun, ad tt-heggin akkit, ruḥ-d, balak. Ncallah, ncallah, ah oui, ncallah, ad d-nas, ad d-nas, d supporter, yebɣa akka, yebɣa ad d-yas, yebɣa ad yekcem gar les joueurs, ad iṣewwer deg-sen, akka. Eh, bien sûr, d lɛali. Xaṭi, d supporter le vrai, mačči gad, yettas xeḍra u ṣefra, ay ten-yettas. Ah, ba, mreḥba, mreḥba yes-wen. Asmi ara heggin akk ttawil, ruḥet-d. Am kunwi am wiyaḍ. Ncallah. Ad nferrej lmatch, ncallah, ba, ad nferrej lmatch, kra wass, ula ad uɣalen lwacul, bɣan ad kecmen ɣer terrain, juste mɛa les joueurs et tout, akka bɣan ad xedmen les souvenirs. Bien sûr, anwa, c'est une association neɣ amek? Hein? C'est une association warrac akini neɣ amek? Wallah, ma sliɣ. Nniɣ-ak-id wiki bɣan ad kecmen ar terrain d keččini neɣ la wid ara d-tawiḍ yid-k? Ɣur-i d aqcic, ɣur-i aqcic. D aqcic, d mmi-k, d mmi-k. Voilà, d mmi. Ki ɣur-i ma d-iwali lmatch, gar texser JSK, yessru, si teẓriḍ ara d acu yellan. Eh ben, ẓriɣ ara, ilaq ad d-taṣleḍ mbeɛd la direction, balak ad k-id-fken un accès particulier, ilaq ad d-taṣleḍ. Kcem ar la page Facebook, ad tafeḍ numéro-nsen, ad sen-id-tessiwleḍ ar dinna. D nutni ad k-id-yinin ma yella yiwwas ad d-truḥeḍ, seg yiṭij, akkagi axir, parce que abrid-agi ma ad iwet ugeffur, yernu c'est trop tard tura. Xaṭi, mačči tura, mazal, ar zdat, ar zdat, ncallah. Ah, parce que les véhicules, ad nas, juste pour souvenir, ma bɣan ad walin akka. Ah, juste akka, ma bɣan ad walin akka, les joueurs kecmen ɣer terrain. Eh, d lɛali, d lɛali, d lɛali, mreḥba yes-wen. Ah, parce que match, c'est lɛali, yeɛni, d lɛali, d lɛali, bien sûr. Football algérien, kullec, yeɛni. Inchallah, المهم, kunna ncejjeɛ jusqu'au fond, waqila jusqu'à alma. Ah ben, inchallah, d lɛali, lemɛawen akk i yimdanen, ad xedmen ayen lɛali. Inchallah, المهم, d lḥaǧa lɛali i xedmen akk, quelque chose de bien. Quelque chose de bien, inchallah. Eh ben, très bien. المهم, bac ad k-d-iniɣ, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ṣaḥa. I Leqbayel en général. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Abqa ɛla xir. Bslama. Bslama. Ad nɛeddi ar kra isallen fessusen neɣ les infos brèves n la JSK, anda ad d-nawi ɣef kra n leqdicat icudden neɣ kra n tlufa icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Lemzwir d l'anniversaire usleɣmay n la JSK, Mass Franck Dumas, yewwḍen ass n larebɛa-yakini 9 janvier, 9 yennayer, 51 iseggasen. Ilmend n waya, ineɣmasen i d wi d-yemlal di temlilit-ines d tɣamsa ass n larebɛa, hennan-t s useggas-akini i d-yerbeḥ di leɛmer-is, meɛna akken s-yenna Ayt Mengellat, kul aseggas i nenwa nerbeḥ-it-id di leɛmer-nneɣ, taggara d tukksin i t-id-ntekkes di leɛmer-nneɣ. D ass n lexmis akini diɣenni, d l'anniversaire n yiwen usleɣmay diɣenni meqqren i d-yeǧǧan isem-is deg umezruy n la JSK, wekini Stéphane Ziwotko, i yessawḍen 99 iseggasen. Ilmend n waya, Crif Mellal, aselway n la JSK, yessawel-as u ihenna-t ɣef l'anniversaire-agi, u yettmenna-as diɣenni ad iṭewwel di leɛmer-is. Di tama-s, Stéphane Ziwotko, ɛla ḥsab la communication n la JSK, nnan-d akkenni, yenna, yesselmed di tama-s ɣef ileɛɛaben n la JSK, les supporters-ines akk d imezdaɣ n tmurt n Leqbayel merra. Dima ttawil n la communication n la JSK tessufeɣ-d yiwet n tteswira anda d-iban uselway n la JSK tama ar tama, netta akked Ɛaziz Xiyal, aselway le projet du club, le projet n la JSK akken neẓra, ayakini bac ad d-inin belli ur yelli ara lxilaf gar-asen. Ihi, s la photo-yakini nnan-d belli mazal xeddmen akken iwata wway-gar-asen. Tura ad nɛeddi ɣer temlilit n wass n lǧemɛa gar la JSK akked Mob, iwumi tsemma la JSK Foot en fête, yeɛni lɛeb n ddabex uḍar d tameɣra. Akka i tt-id-tsemma di la page Facebook-ines la JSK, anda timlilit-akini ad d-tili ihi ass n lǧemɛa, mačči ɣef 4 tmeddit, ad d-tili ɣef 6 tmeddit deg unnar umenzu n novembre. U timlilit-akini, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dima ttawil n taywant n JSK, ad d-tili seddaw leɛnaya n les arbitres Bekwasa Lutfi, d amezwaru n les arbitres, neɣ l'arbitre principal, u ad t-id-ɛiwnen di les arbitres de touche Bunwa akked Ɛezrin, ma d l'arbitre wis rebɛa isem-is Ben Wadaḥ. Nettmenni kan ad xedmen neɣ leqdic-nsen ad iɛeddi akken ilaq. Di tama-s, Crif Mellal, aselway n la JSK, yenna-d di yiwet la vidéo i d-tessufeɣ taywant n la JSK, yenna-d akken belli yerra-d i teɣri n le gala ara yeḍrun di Fransa, iwumi qqaren s yisem 1, 2, 3 Kabylie, yennayer de 1969. D yiwet yiwet tmeɣra ara yilin i lmend n Yennayer, yenna-d Crif Mellal, nerra-d tiɣri imi i d-ɣran ad d-ikkin la JSK, s yisem-is netta, d aselway la JSK, ad yekki di temlilit-akini, d timlilit anda ad ilin tlata inaẓuren meɛrufen, yettwassnen u ɛzizen ɣef Leqbayel, wakini d Yidir, Lunis Ayt Mengellat akked Ɛellawa. Ad d-tili di Fransa ass n 12 Yennayer akini zdat-neɣ. Ad d-nernu kan ad d-nini tameɣra-yakini tameqqrant ad d-tili ihi ass n 12 janvier neɣ Yennayer ɣef 8 n yiḍ deg umkan umi qqaren Accor Hotel Arena. Donc wid yerreẓervin, ay sseɛd-nsen ad d-ḥeḍren timlilit-akini tameqqrant.